Dorang sudah mulai perminggu tadi bagasan tikion, jumolo tapahohom, pertang yang kita di bagas rohata, pertang yang mahita. Amin. Selamat hari Minggu madi kamu saluhutna. Nunga tasal puhon akka pesta nabalga, pesta lasniroha di huriata, naupudi tahalason jalata pesta do pesta pentakon hari parningotan hasa saur di todi porbadia nama ngalehun gugu dohot pai baruhon rohata ganup ari. Todi porbadia ido nama ngalehun gugu di hita asa gabe sitidang ini Kristus hita. Nunga sahat hita tuminggu Trinitatis hasi tulusa daun ni debata nunga sikop ulaun persuruan ni ama di ula anak nai na holong dorohani amai di anak nai naung dilehod do saluhut tu tangan na naung dapotan hanguluan saleleng ni leleng na do namak kaporsiai anak nai. Atong marlas ni roha mahita upuji Tuhan debata anak nang tod di perbadiai ai disuruh do debata ai disuruh debata do anakna jala di pasaurhon do todina tu hita ima topik di minggutta sadarion atong marede mahita tapasangap majahuba na suntimbuli ai balgani holong na dang tarasami. Sadu
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadian atau mau palangit dohot tanaon. Amin. Pinuji ma debata amani Tuhata Yesus Kristus, naung upas-upasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodian, sian banua gijang di bagasan Kristus. Dibolati dohita gabe anak tu ibana, bahen pamujion di hamuliaon ni asi ni rohana. Ale jahuba si gongkom hami, masay sangap do goarmu dilihat portibion. Haleluya. Martang yang mahita. Ale di bata jahuba si tulusada, di bata ama anak dohotod di porbadia, nama dok mauliate mahami tuho ala di topa, di palua jada di perbadiai hohami, hinorhod ni asi dohot holong ni roham nagodangi. Saira mauti mahami di bagasan parmaran dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang jala togu-togu hami, dihasusudani bohal nami, tuhara jaunmu na di banua gijangi. Asa disi pujion nami ho, marhite-hite roha dohot hatanai baru. Amin. Patik ni debata dihita di Minggu Trinitatis Sadarion, ima konfesi HKBP bidu paduahon, taringot tu hasitulu sadau di debata, taha porsiai jala tahate dakodo, sadado debata, jala huhut situlu sadado, ima, debata ama, debata anak, debata atau di porbadia. Na di tubuhon amaido anak nasian hadirion nasadiri, sian mulani mulana, rodi saleleng ni lelengna, madok, suang songon amai, na somar mula, jala na somarujung do to di porbadiai,
Ima naborhat sian debata dohot anaki marhite hite podaon taalo jala tatulak do pangatusion namadok holan sada do debata di bagasan pangatusion nama ngarajumi na tumoru do anaki dohot toddi isian amai taalo do huhut poda madok ia hadirion ni situlusada ima debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot ina tod dipurbadia ima sahatna atong rap mangido gogo mahita sian tuhata debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patikmi amen. Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami parguguna suhatu dosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahaton do hami tubuh jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian saluhut do hami manibil sian akka dalanmu masay gudang do pangalaw siyon nami di patikmu alay ingot mahami ale Tuhan ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham say unang paingot-ingot akka dusa ni haposon nami dohot pangalaw siyon nami say ingot mahami hobartu asin ni roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Hidup
mahatani baga-baga taringot wasesani dosa. Songono do pakaholong ini debata di Portibion, pola do anak nasasadai di Leon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangauluan na saliling nililing na di ibana, asa ngapon ma di debata na di gijang. Amen. Hatani debata epistil di mingguta sadarion tersurat di Jesaya biduonom ayat sada rodi ayat walu tajahama marsikat soring. Di tahun hama mateni raja usia huida Tuhani hudul di atas habangsa natibo jala namar mulia jala akka rabu ni pakaianna manggohi bagas joro. Jala marsi jauhan manasida songonon. Nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Sebot. Gok hamuliaon na lihat Portibion. Dungi hudok ma, marjea maau, nunga magoau, ay jolma par bibir naramun doau. Jala di tonga-tonga ni bangso par bibir naramun, ahu maringanan. Ay nunga di ida akka mataku Raja Jehovah Sebot. Jadi di jama ma pamangaku jala di dok. Ida ma odo nama jama bibir ni pamanganmu. Pabuah naung niusat utangmu, jala naung hinukupan desam. Tungi hubigi ma suara ni Tuhani, madok. Ise tu surgoku, jala ise perkerenan, jadi nikma, biso tuau suruh ma. Ima sahatna, martua doakan atu mangihon hatani di bata, jala nau peopsa. Amin.
Tangi
Rap doot dong atas saha porsiaun di sedok portibion. Taha tidak kon maha porsiatai rap mahita madok. Au porsia di debata jahuba. Au porsia di tod. Au porsia iton di porbadia. Shalom. Ta begema titing namasa di huriata di bagasan nasa mingguon, ima minggu Trinitatis, tanggal 30 Mei 2021. Na parjulu goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion ima minggu Trinitatis, dohot topik minggu sadarion, disuruh debatado anakna jala di pasaur hoddo todina. Na paduahon, parhubas di ari mingguon, boy mata jaha di warta. Na patuluhon titing namasa, sada, pilihan tujulu. Sadarion minggu 30 Mei 2021, huriata papungu pilihan tujulu di parmingguon manugot arian dohot botari. Si pasahaton tu ulaun kategorial remaja HKBP Pusat. Sialani tapasahat mapiliata na dumenggan. Dua, dana nasorang. Na di hari Kamis tanggal 27 Mei 2021 di basa-basa hotuhatta dosa dana bawa di amatta asiringo-ringo inatai boru sianipar. Alamat perumahan Permata Hijau wilayah Galilea. Hipasdo danaki suang songoninang natorasna. Tatangyakon madak danaki asa sibur magodang jala namak kabiari debata. Tolu, dana pengadaan sarana parkir dohot dalan. Laho manggarartano natinuhor ni huriata bidangna 573 meter persegi ima nagabi sarana parkir dohot dalan. Di hari koton panitia do dana laho manggarar tahap parjulu gudangna 1,2 miliar. Khobar tuha putusan ni rapot huria dohot panitia tanggal 22 April 2021 ia dana laho manggarari ima marhite janji iman ni sude ruas dohot mengalului dana tuduru marhite proposal. Alani ni sosohon ma tu sude ruas ni huriata asa tato topon ma jajit imat tabe. Opat, pilihan tu poti parasian. Laho papunguhon dana tu pengadaan sarana parkir dohot dalan, tapatu pado pilihan tu poti parasian na adong di joloon. Songonima partording manang teknis pelaksanaan. Dung sidung hita papungu pilihan na paduahon Roma tujolo ganuk ruas dohot parhalado ni huria akka natarojar rohana. Laho pasahaton pilihan nasian ukak ni roha jala di pasahat may tupoti parasian na di joloon jala dung sidung sude ruas pasahaton tauduti ma tangiang pilihan hani debata mate jolmai di bagasa dosa holong dorohana di jolma ido baina disuruh sian banwa gijang rotu portibion
anakna Tuhan Yesus Kristus lau paluahon dohot menyelamatkan. Jala laos dinama naik Tuhan Yesus laos disuruh mamuse todi porbadia nalau madogunogu mengajari mengalinggomi menuntun akan porsiai saliling di portibion asa toktong setia taat porsea holan tu debata sabing di bagasan panggul mitun ningoluna ima naginorana nakiningan trini tatis jala di bagasan turpukta sadarion laos di Bible topik narupani disuruh debatado anakna jala dipasauhon do todina disuruh debatado anakna jala dipasauhon debatado todina lau manugu-nugu dohot mengajari hita saliling di portibion jala di bagasan turpuk nang tajahna kiningan si Yohanes Padidi laos ibana marjamita di halongonan jala jamitana ima asa marhamu baun ni roha pau bahamu maruham jala torop do nang di halongonan rupani ibana marjamita torop mangihuton manangihon jamitana jala torop nang gabe terdidi laos termasuk nang Tuhan Yesus sendiri Yohanes do na madidihon Tuhan Yesus Kristus alai dung tardidi ibana laos rap mangula nasida di tonga-tonga ni portibion dung tardidi Tuhan Yesus jala di dok anakku doon lomodo rohaku ihutto kamuma ibana ninna todi dina turun sian banua kicang tu Tuhan Yesus laos disima mamuka Tuhan Yesus mangula di portibion ima lau mamaritahon harajaon ni debata laos papatarhon hadirionna di tonga-tonga di portibion asa marhite hadirionai lam takas pangihutonon dohot pangatusion ni jolmana di portibion isedo debata isedo Yesus Kristus jala isedo to di porbadia debata imana manopa rapa didihon Yesus roh tu Judea songoninang si Yohanes Padidi madidihon ibana di enon dongi gabi adong suku-suku ai sedo aido mesiasi mana si Yohanes laos ima na pinatorang ni Tuhan Yesus tu sisehan nai na mangihuton ibana na mangihuton si Yohanes Padidi didok di si dia 25 nomor sual nasida jala Roma madapoton si Yohanes guru nami nina ibana halak i narotu julung di ipar ni acur dan nahina tidak kemi idu madidi Yohanes di bagasan haserepot do ibana jujur do ibana takas do panadayona di Tuhan Yesus Kristus nahina tidak kona jala ibana do naing badia jala marsangap alai ibana naikon manaon na porsuk do songon yuton Yesus Kristus ibana na boydo halak rupane molo adong kesempatan boydo di aiton sangap tu dirina ate boydo kita dope inarupani songon dinaro naposo ni si Yohanes imada ai soboto dangi di dokon alai diajari di togu-togu do si seanai asa si seanai petakas manada Yesus Kristus
naung roh di tengah-tengah nasida jala ikon dihaporsiai asa dapotan hanguluan nama noktong sisa liling na jala laus ido nang haroroni Tuhan Yesus roto portibion di nama kokop pita alani asini rohani debata Yohanes tulu ayat 10 dido aisong no doholong ni rohani debata di portibion pola dua anak nasa sasadai di lehon asa unang mago ganuk na porsia di ibana alai asa hanguluan nasa liling na ima tugas tujuan ubaina disuruh debata ibana rotu portibion didok nakiningan narodo sian banua gijang jala ibana do mengatasi saluhutna naro sian tanoon ima sian tanoon jala akana sian tano oddo dihatahon Yohanes ro sian tano alai anggo Yesus Kristus tuat sian banua gijang sian hasangaponna rotu portibion asa gabe jolma ibana lao makokop dipasobok dirina jolma 100% asa tung ditada jala dihuton akan narade mangihuton ibana Yesus naung papatarhod dirina ro tu portibion nang gabe daging hatai idona pinasitong ni si Yohanes di ayat 30 sada asa takas sisianai lau manada Yesus dohot makaporsyai jala takas ditada si Yohanes dirina dada au Kristusi nasi nuru doau gabe patujulu nak kini ngape di epistel nata jaha nata bigi Jesaya dinaro seropim di bagas coro madok nabadia du cakoba jala dung di doku tarida kuaso habal gaun di depata gabe ditada si Jesaya dirina madok jolma naramud duau jala tinggal di tonga-tonga ni jolma par bibir naramun ditada hahurangana ditada dosana ditada ise ibana martibakon debata Jehoba nama no pasal hut portibion dangadung di ibana pengakuan na ibana na bongak na sangap na dipakai debata ibana gabe ula-ulana dan gabe dipasangap ibana dirina alai ditada do serep do rohana dungi dina ditadanai hadirionna na mardosa ibana gabe ro seropim laho bayason bibirna gabe dungi didok dibege maswara ni debata nama Johon ise masuroku lau bersaksi menyaksikan habal gaon harajaon di debata di tengah-tengah di portibion ise ma nanaing mamaritahon tidok nakiningan Jesaya madok disodoau suruh maaf ala naung ditada dengan bahasa ni debata di wagas muluna jala Yohanes pe dina disuruh debata ibana songon gabe patujolo dan mengaku ibana gabe ibana Mesias alai takasro ditada ibana hadirionna jolma pardosa jala patujolo do ibana jala patujolo ni pengantin do ibana lau mamaritahon harajaon ni debata dina roh Yesus Kristus tumor ibion jala didok nakininga disi di hati dakon na rosian banua gijangido nani idana dohot na binegena gabedanga dong nama jakon nahina tidakon nai nunga dibaritahon tu hata Tuhan Yesus taringot tu harajaon ni debata alai torop do halak dang majakon ibana apalagi molo dipicang ibana molo dipicang tu hata Tuhan Yesus songon akka saduse parise mauldo nasida lau majakon Yesusi dina hadir dina ung binereng nasida akka tadalong mangan mauldo tarjalo rohana sida dan ukap rohana
lao majalo Yesus nagabe juru selamat di ibana. Di bagasan habuluson ni roha. Alay Johannes petakasdo di patorang ibana. Torop do halak. Nang penang ni ida, nang penang hadir di tengah-tengahna. Alay maol do halak lao majakon Yesus mian di bagasan rohana. Maol do hata ni Yesus mian di bagasan rohani. Natorop. Ainu nga takas audo dalani, audo hasitongan, audo parmahan na denggan, audo roti hanguluan takas to di paturang Tuhan Yesus. Alay justru adong di dok songoni, laos ido tong gabe pangabat. Bahkan di dokon mangaleai dan di bagasan habulusun ni rohana sida maka posi maka porsiai dohot majakon aha naong hinatahon ni Tuhan Yesus di tongah-tongah ni portibion. Takas do Johannes laho mangajarhon pabotohon asa manang isi halak na porsea mengaku Yesus gabe juru selamatna doho tinogu-togu ni todi porbadia las nasia do makatidakon barita nauli di paborhat lau mamaritahon barita nauli taringot tu harajaon ni di bata hata ni di bata nagabe patuguon pahoton pakirimon ni akahalat na posea dohot marhiti hata ni di bata boy lam magodang lam tang nang haporsiaon ay takas do didok sian na tumangyod doro haporsiaon iya panang yununi sian hata ni di bata jala laos halak na porsiaido makatahon hasitongan ni debata imana ginuara nak di ayat 30 halak nama jakon nahinati dakon ni Yesus Kristus nanidok narisi ido sumahapon pabua parsitong debata didok disuruh debata do maka tahon akahata ni debata aidang marpanuhatan ibana mangalehon to di porbadia asa to di porbadia ido na mangajarhon hita mangaradoti hata ni debata di bagasan rohata ngoluta dungi dakolan tatangihon manang tasipat di bagasan rohata alai dohot ma tarida pembuktian ni na tatangihon hata ni debata tarida di bagasan panggul miton ni ngolu gabe na tau pasangapon goar ni debata panggul miton ni nguluta songon na pinatupan itu hata Tuhan Yesus Kristus di patuduhon ibana do holong ni rohana rela ibana berkorban rela ibana mate patuduhon holong ni rohana tu kita jalalaus ido na ta akui ta haporsiai nunga di palua Yesus Kristus kita nunga di hokop akadosata nunga di pai baru kita nunga di sesa dihapus 100% saluhut akahurangata dia dopan di debata alai dinaung di sesa ibana hahurangata kadosata parulaut tanah sodenggan di igil dohita naing marhabadiaon saleleng di portibion jala di igil dohita naing gabe aka saksi-saksina mamaritahon barita nauli di tonga-tonga ni portibion asa gabe garam doh terang jala asa gabe pasu-pasu hita nunga di pasu-pasu hita nunga di lehon akadengan basana tu hita nunga di lehon asini rohana tu hita alani kita pe patut ma naing tapatuduhon songon na pinatuduhon itu hata Tuhan Yesus songon sihuton ibana hita jala ta oloi ibana idu na pinatorang ni si Johannes tu aka siseana notorop dido ibana na holong roha di amai anakido naung dilehon saluhut tu tanganna jala tu hata Tuhan Yesus
dina labor hati bana ditangya kodo aka sisianna ima ditangyang ni Tuhan Yesus au ma di bagasan nasida jalaho di bagasan au asa sundenggan hasa daun nasida gabe di boto pertibion ho namar suru au jala holong roham di nasida songon holong ni roham diau songon ima nang di nasida ima naing sitra ponon ni halak dong majalo holong ni rohani di bata ikon sadai bana rabdo Yesus Kristus sadai bana rabdo di bata sadai bana rabdo to di porbadia nama nogu-nogu salilik di portibion asa ima menyemangati hita lau maka porsiai maka posi Yesus Kristus ido Tuhan nagabe si palua di hita molo di do Yohanes ganup halak na porsea ni na diayat tuluplonom naung dapotan hanguluan na saliling nililing na do nama kaporsiai anaki alay na somangoloy anaki dan idaon ni i hanguluan say namian do tahe rimas ni debata di ibana asa takas diperhadapkan tusada penentuan di ganup ngolu ni halak Kristen si ihuton tuhatai na madok mamilit sada komitmen keputusan di bagasan ngolu maka porsiai Yesus do manang nadang maka porsiai Yesus do manang nadang manang dang didok naradedo manangihon suara ni debata jauh-jauh ni debata manang nadang naradedo hita mangihuton ibana saliling di portibion manang nadang dileodo kebebasan tu hita ganup amanginang kebebasan lau menentukan mangului debatado mangului Yesus do maka porsiai Yesus do adong konsekuensina aha dapotan hangoluan nasa leleng nilelengna alay molodang porsea di Yesusi anak ni debata nong sinuruna do nong makbalua ho kita adong tong konsekuensina aha dapotan rimas ni debata ra naing malua do hita naing pajabar do hita di hangoluan na pinarade ni debata di surgo hasonangani atong tajaloma Yesus Kristusi tod di porbadia di bagasan guluta taulahon ma lomo ni rohana saliling di portibion asa anggiat sahat tuhita na pinarbagabagana ima surgo hasonangan di banua kicangi tuhatama nama masu hita salhutna amin martang yang mahita mau lihat tema di huali Jehovah di bataman nami napai ngutok kami di bagasan sadarion asa anggiat toktong hame maka prusiai ho dinggulu nami nang peragam Tuhan kahamawolon si buluson nami di portibion alai marhite todim to di porbadia nasai toktong margugui hon dohot madongani hami tung naso tau dohami gabe elaon ni portibion hagiot ni portibion alai sai togi honon ni todimi dohami lau mangulahon lomo ni roham atau ngasih roham Tuhan nunga di palua ho kami nunga disuruh ho todim nunga ho porsiai hami ho ajari mahami tu gabe akaulam si saksi hon hatam na badiai di tonga-tonga di portibion asa tung ditada portibion hodo debata hodo Tuhan hodo si palua jala hodo ikon si ihutonon nami parkukui mahami marhite todimi pasu salut ruasmu asa margogo hami Tuhan lau maka tidak koko marhite parange nang pambainan nami songon naung pinatu pami di portibion Tuhan pasu salut ruas munapungu di bagasan nombason margogo nasi datoktong makkamona kokko di bagasan gulmit ningguluna jala ajari manasida lau mamaritahon
haluaon naung binuan. Songoni Tuhan nang ruasmu na subuhi ro marpungu sadarion. Baik di minggu pagi, siang dohot sore anon. Saya homa toktong na manungguli nasida di bagas nasida be. Pasu-pasu nasida di nama nangion hatam di bagas nasida. Asa toktong nasida pituhan pakulingan. Homa toktong na manggonggom nasida. Songoni nang kana di bagasan si taunon apuli. Tarlumubi ali Tuhan huriam HKBP na marukil tikion sada tokoh ni huriam HKBP pimpinan dia kaari na salpu ima iporus 5 juta naung dia lapo Tuhan sai homa na mangleon apul-apul di tonga-tonga ni keluarga asang giat bui tarapul rohan nasida Tuhan tungpe marsirang nasida Tuhan sian portibion alai makirim manang nasida dihanguluan na pinaradem di surga sonangani alane pargo goi jala apuli ma keluarga na tininggal hon nasida karena marulang tahun Tuhan sentarion sahat tuari Sabtu na naing ropasu pasu mana sida totong merlas ni roha maka mole tehon dengan dibasam nong jinalo nasida nah sorang di basa-basa ko tu keluarga ni ruasmu bain mai gabe ibu-ibu magodang tujulannya erion tugu-tuguon ni naturas na malaw manadaho atong sahat di homang ulunami sadarion ramoti mahami saluhun na jala pasu-pasu di bagasan dame dot las ni roha sadarion maka mulia tehon denggan di basam di bagasan panggulum itu ninggulunami ima pangiduan nami Tuhan saya tangihon matang yang nami mangasahon goar ni anakmu Yesus Kristus olo ima pangiduan nami obartulomu ni roham amin. Marede mahita laus ta pasahat mapiliata ima tujolo nanai si pasahatota tu kategorial remaja Yesus
Pinuji ma debata amani Tuhan Yesus Kristus, naung upasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ibana nasian gijangi, ido mangatasi saluhutna, jakon maibana, jala hati dakon ma guarna. Narosian gijang, ido mangatasi saluhutna, ima naung pado muhita tu amai, jala to di perbadia patotokon parsaurata di bagasan hasitongani. Alani i jakon maibana, jala hati dakon ma guarna. Nasinuru ni debata, ido makatahon akahatan di debata, aidang marpanuhatan ibana mangalehon todi. Alani i jakon maibana, jala hati dakon ma guarna. Nata pebungon todopan di debata, ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroani saluhut, sileo-leo nadinggan do na saulibasa na mauliutus, hupasat kami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho, say jalo may gabi wap na hutus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasya kami pilihanon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni portibion, buhay marohanami marhite tetodim, asalamu tadahami gudang ni sileho-lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mau liati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang sahay pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di bonotongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihut tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jala diramoti Tuhan debata mahita, disodakon Tuhan debata bohina tuhita, jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan debata bohina tuhita, jala dipasaur honma damena tuto ditabi.
Hami parhalado nabakubasi di bagasan obason madok selamat hari Minggu ma dihita saluhutna Tuhan Yesus mamasu-masu. Shalom.